Chwng life o onek struggles khlai laio, onek hard work khlai laio, rang puisa ni pisone khachik laio, success ni pisone khachik laio. Even chwng chini life no naithok khlainani bagwi, chini life no, chini life o happiness tubunani bagwi chwng samung sitra rok porjonto tanglai. Okay? Because chwng uansugo je maybe chwng chini life o rang puisa available phaikha hwnkhe, chini life o success phaikha hwnkhe, chwng life o onek happy wngnai, chini life onek peaceful wngnai, chini life smoothly khe naithok khe thangnai. But mwnwi kothok kok wngkha, actually tabuk swk jora life o kebo phano rang puisa bai kuno din phano happy manya kho, happy tongya kho, borokni life peaceful wngya kho. Because rang puisa jodi chwngno aswkno chini life o real happiness rwo hwnkhe, chwngno peaceful life rwo hwnkhe, ani life o kwbangma borok rokno nukjak, jara already life o onek success wngjak, kwbangma rang puisa tongo, chanani nwngnani kuno obab kwrwi, tarpore bo borokni life o kuno shanti kwrwi, borokni life o happiness kwrwi.